te tohu o te maramatua ngahuru o te tau Māori, ko te mahuta ake o te whetū o pautū te rangi i te atapō ki te rāwhiti māraki o te rangi. Nā ko nei i ki ai te marama nei ko pautū te rangi, ko te ngahuru o pautū te rangi rānei. I tēnei wā o te tau, ka ara ake ētahi whetū e toru ki te raki i te atatū, e hono ana ēnei whetū ki te kūmara. Ko ngā whetū nei, ko whānui, ko panitinaku me pautū te rangi. E ki ana, ko whānui te matu o te kūmara. Ko tāna he kawe mai i te huhua o tēnei kai ki te tangata, haere he tau, haere he tau. Ko te tikanga o te kupu tinaku, ko te pihinga ake, ka mutu, ko pani tinaku, te atua wahine, ka āwhina i te kūmara ki a tipu tonu a pakarinoa. Ko pautū te rangi te whetū, ka tohu i te marama e hauhaketi ai te kūmara. Ka kia te kāhui whetū nei, ko te kūmara o Mataora. Kia iri mai i te rangi i te ata, kua hauhake. Nā ko nei i ki ai a pautū te rangi ko tētahi o ngā whetū heri kai mai. Ko pautū te rangi, te marama e pukumahi ai te iwi. Ko ētahi kai ngā māra e hauhake ana i te kūmara, kua hoatu ki te rua hei kai ngā marama o te makariri.